Bandingan besarnya 2 PK, 3/4, 1 PK, dan 1,5 seperti ini. Bracketnya 2 PK saya taruh di sini. Ini bracketnya mereka ini 3/4, 1 PK, 1,5. Jadi bodinya sama persis ya. Yang membedakan itu PK-nya ya. 2 PK-nya kurang segitu. Nah, lebihnya ini. PK, 2 PK FTC 10 5X P14. Nah, ini FTC 2, F3 F20, FTC 2, ini FTC 3. Nah,